kuthanjiswa kwezifuba Phanjile. Ndize kumkani ndize nento ezawubonakala uba ndiyazithoba into ezawuthambisa izifuba ngehlobo wawutsho mamela Phanjile. Iyafuneka njengarasta into yendaba ye-moisturization yezifuba. Kuba kaloku and i-reasoning yayo ithi for i-reasoning ye-healthy yakho njengarasta kumkani. Bayathetha oogqirha kumkani kuba kaloku singamarasta sikhe siphafe izifuba kumkani. So kumkani moisturization is health wise kuwe rasta. Hayi kumkani mna I think kumkani we still have to educate amarasta maninzi kulonto leyo. Yeah mani ngabe ngumkhaka werasta mani ungasunderstand izinto kumkani. Ndiyayithanda ingqondo yakho rasta wena noba ke ndingumntu okhathala aphumeleleyo rasta but ikhe ibe khona ingqondo kumkani yokubuyelwa yaze-senses kumkani. You know Phanjile mna. That's why ndiqomba ke ngoku into yokuthanjiswa kwesifuba mandingayilibali kumkani. Phanjile mamela, I give thanks mna for le nto uyenzileyo and I say Phanjile it's like washing your sins away ngendlela owenze ngayo wena Phanjile. Uzuvasile izono zakho Phanjile ngokundithambisa isifuba njengerasta elidala. Yazi kumkani Phanjile, so I give the thanks to you Phanjile. Thanks to you. Nam ndithe xa ndiyijonga kakhulu into yerasta fana mzini kumkani. Ifana nestory sikaJesus Christ kumkani. uJesus Christ kumkani yena kwaJuda uyabona kwihistory yabo kumkani nguye owafela izono ngehlobo loba he was crucified kumkani. But thina kulafana mzini kumkani siyenza ngokuthi size nento yokuthambisa izifuba. It's a symbol of washing the sins and away cleansing yourself kumkani. Find the crucifixion of the Lord kumkani. Phanjile we still have to sakhe esistadi sike sifundise amarasta amaninzi. I think there's a lot of youth lost Phanjile and is in the middle of idoctrine ezingabambekiyo Phanjile. Yafuneka siqale ingqungquthela entsha. I-Babylon system uyazi kumkani. Enye into wena bhuti rasta lam mna ndifuna nangoku uyazi bam esiba ndiyikhuphile le nto yomoshasha kwesifuba nasigwebo mosi mna ngoku. Andizoqhelwa ke mna ke ngombela kumkani ndizaliqwaba irasta. And bayathetha ombele asinyabayeka ndiqonde hey bayamazi uPhanjile. Qha ke mna ke Phanjile funeke ndimane enqandana nawe kaloku Phanjile balo ekugqibeleni ndiyakwazi wena uzazikhabe ntwana yabo. Qha ke bakwazi nawe khawuhlisa inyawo. Hayi bakwazi uyandazi njani kwakuwe mos njengomntu uba ndinomsindo ndikwazi uzibamba kumkani. Irasta vele ndiluwisele nge-10 kg yempama ndibe ndingazimiselanga kumkani. Hayi njinji nam ndawuhlala mane ndikugweba xa ungathi uyabhatyaza mane ugweba. Simane senza loo nto awayazi zamane ndizixutha nam ezi cheese ndakombe uyabhatyaza. Umzekelo nala cheese nala pepple haze zange ibuyise waphela uqabela naye. Hayi kaloku andilo rasta week mna Phanjile yini kumkani